Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beca beci cúkuriya, mor báiyain, mottú ziyán buz asé, mor buz mui domor. Onorá zar zar buz asé, zendilla asé, héndilla héndilla onorá diyaiba buli acá gorir. Onorá Ruáingga nái buli hoiyóre ziyán niki aikká futtún ziyán ceiña gorom onorá zanor, onoráre hoiddé riya. Ruáingga báiyain zedún niki Ruáinggar kaáth accíl, unúiye ze thaimor mazé dil, hé thaimor mazé kaáth hín de beggún lei félaiyé. Baár mullukor mazé ziín niki aiccó, kaáth lei faijjó, onorá itarár muúntu kaáth yíanoré férai do, zanai do. Ze honó kaáth zodi, Ruáingga kaáth zodi táke de óile, itarár muúntu hín félai do. Tará aijja sóiyi awaz der, ki gair sóiyi awaz der, yián de asé tará buzíbolla de asé cesta gorúk. Kiyá tará obuz koum, taráttu din nái, Allar Rosul nosine, te tará nobuzé de yián añáráttu buzái diya noforer. Te arekkán hotá óilde, Briticottú azad anédde hé thaimor mazé, toi hé thaimor mazé Aung San adde ó Abdur Rozak accíl de na. Toi Ruáingga koum accíl de na fúañti. Ruáingga koumoré ki báil diyó onorá? Aung Sanor niyot bála accíl. Aung Sane hoódde, ze peni ókkol, ze ze elakar mazé ze ze koum bicí asé, héçe peni ókkol banai diyé, 14 peni banaiyé. Aung Sanore zettór mazé ó Abdur Rozake sual goijjé, toi tuáñra beggún peni banaiyó, añárar peni hoçé? Arkan eri, Arkanor mazé na musolman asé de. Toi tui kiyólla peni loi zar foror? Añára bottarar mazé, tottú peni nolager. Añára bái bái, tuáñralloi añáralloi biya cádi óibo. Héng hoiyóre 10-20 bosór foijjonto biya cádi foijjonto óiye de no na. Añára farattú dui tin zon asé, Bormá biya goijjé de. Toi hín no, hín sobut no niki? Ruáingga sobut hín no niki? Tuáñra Aung Sanor hotáre beggún haçiyoró, tuáñra hodún de asé giya banaiyó. Hé? Tammain banaiyó. E tammain mane tuáñra no bano buliyoró Ruáingga no táa foribo niki? Tammain mane nái buliyoró, tuáñra banaiyó de hín mane nái buliyoró Ruáingga no táa foribo? Toi Ruáingga to añára Bormár mazé añára Ruáingga nái buli hoóir. Rengunor mazé Ruáingga nái to. Ruáingga uggúa táito no de onorá. Beggún Bangali banaiyóre tuáñra de asé taráre nationality diyó de. Tóile baki hotá óilde, tuáñra honó uggúa héçe, Ruáingga héçe Rengunor mazé nái. Rengunor mazé Ruáingga nái de yián añára sóiyi zani. Arkan hoó de yián de Ruáinggar. Arkan hoó de yián Ruáinggar. Kiyólla ze ze koum ze ziyán beci asé yiánor mazé tuáñra ki banaila, peni banaila. 14 peni banaila de no na. Tuáñrare báil diyóre peni no de na. Toi Arkan hoó de yián Ruáinggar zaga. Héçe Arkanor mazé zedún koum asé beggún táir ansa. Hétolla Sammo asé, Murung asé, Borgo asé, ki nam hoó, Mok asé. Toi zedún asé eriya. Toi Kemmaing asé, beggún táir ansa. Tuáñra ehón Rekain Pirini banaiyóre Arkanoré, tuáñra Rekain Pirini banaiyóre, Rekain táir ansa hoór, Ruáinggare Bangali banor. Rengun loiyóre, tuáñra añáráre Rengunor mazé asé de hín loiyóre añáráre borabor gorí faribá niki? Tuáñrar ki nam hoó, Arkan hoó de yíanor mazé Ruáingga asé de. Óre Rengunor mazé Ruáingga nái to. Borma haran no. Arkan hoó de yían alok. Tuáñrar tamam nái eri. Briticor balangor mazé sa Ruáingga asé né náki nái? Te tuáñra no rakó buli óro, tuáñrattú genocide há, tuáñrattú genocide gorí diyan sobut dito no né? Ettorfia zulum goijjé 75 bosór. Toi tuáñra zodi, tuáñra de Borma de honó giya mazé Arkanor mazé nái. Borma Arkanot asé né? Borma sára honó ekkán asé né? Arkanor mazé nái. Tuáñra zodi Bormalla zodi tuáñrattú azad tákito, tuáñrar military ókkol loi zai tákoi né? Ei di diyóre zai tákoi né tuáñra? Tuáñrar military kiyólla loi giyói? Tuáñrattú power nái de, takot nái de. Mogore de asé ki nam hoó, Rakhine Front banai dibolla zedún policy goijjó, ek bosór ki nam hoó larái gorér buli hoi politics gorí gorí duniyaire de asé duha diyó. Yá yó politics goródde, yían hon larái goródde no to. Tuáñra zodi hían tuáñrar hókumot banot dóile e háttar bútore hían sáf gorí fare. Tuáñra Mog marer buli hoi, ongoror buli hoi, Mogor loi no farer buli hoi, Mogore de asé feni banai dibolla, Mogore ekkán dec banai dibolla buli óro tuáñra hín kucíc goródde na. Eçé Ruáingga asé. Ruáingga sára Arkanor mazé honikka hókumot gorí no fare. Yaloti moot foijjonto yad goró goi. Yad rakíba de. Ruáingga sára, Ruáinggar hók sára tuáñra zodi hókumot goródde óile, tuáñra Ruáinggar hók sára, tuáñra Nefedor mazé zodi bút gorí óro zodi raza banodde óile, raza híba kobul gorá no zaibo, duniyai kobul no goríbo. Iín fottí din hoiddé no, onorare. Tuáñra zodi Arkanor hókumot gorói óile, fura koumore borabor hók diyóro, tuáñra hókumot goró, añára to híkki manir. Tuáñra zodi añárar luma inkar goródde óile, tuáñra loi añára loi nái. Yían añárattú buzá foribó. Hé hotálla Ruáingga sára, Ruáingga hoó de íba Arkanot táiren sa, Bormat táiren sa no. Yían to añára yó hoir. Tuáñra Bormar mazé no zaiyum añára. Yá Rakhine, yá Ruáingga nái, Muslim. Tuáñra Buddhist buli hoiyóre honó ekkán nam dór na. Ruáinggar nam kiyólla haçi di felaiyó? Muslim tákile hámaká yíanor koumor nam táa no foribó? Koumiyat yían hoçé? Koumiyat yían hoçé? Ebbe no buzíte no buzíte duniyar mazé kessú no buzíte no buzíte goru moic loiyóre, goru moic boniyóre duniyattú hótom ói zaiba goi duniya. Insán bono na. Duniyar kanun loiyóre, tuáñra insán boniyóre, insán boniyóre koumore de asé ki nam hoó hókumot goró na. Tuáñra goru moic boni zodi buzódde óile koum asé de híne goru moic no óibo? Yá koumore baldi di diyóre Ruáingga koumore sák gorí goru moic banai felaiyó. Ziín elómdar ókkol asé, ín beggúnore sák gorí hótom gorí felaiyó. Duha di diyóre. Fura Ruáinggare duha dito hoódde yían no faribá. Ruáingga imandar asé. Yían musolmanor zaga. Fura duniyai musolmanolla bála banaiyé de Allaye. Kaferolla no bana. Naformanolla honó hók nái eçé. Tuáñra Ruáinggar hók sára, tuáñra Rengunor mazé hókumot banaileyó, tuáñrar hókumot no bonibó, duniyai toslim no goríbo. Te hétolla hoóidde, hotá lamba ói zargói, e dururi hotá yá.